Parlas di roha masadarion si sohot bina mata tondongbi bina mancalo pasu masungko dohong oroni siap bagas joron itu hantai maritena posolai iho abang pangoli maholongi nani olibi antui mana di hagale otta togu ibana marara nambar huriai asaga besori para si pujiot na pantas marohai sagabe jala horas mahbu maranak nang marboru saur matua persari keompun di pasu-pasu